Halo sahabat online, jumpa lagi di channel Arnesia. Seperti biasa ya, kali ini mau unboxing sama mau nata barang belanjaan. Tuh yang atas udah ada yang kosong ya, itu tempat mie. Nanti kita restock. Tapi sebelum itu kita unboxing dulu ya. Belanjaannya tadi pagi kira-kira apa aja. Ini belanjaannya. Oke, kita unboxing ya kardus pertama. Nggak kelihatan nih. Ini kardusnya. Kira-kira isinya apa aja. Ini tadi rapiahnya udah dibuka Nenes ya. Tadi Nenes minta cancel sama susu udah dibuka. Nenes diambil duluan. Nggak sabar soalnya. Yang pertama ada ini kerupuk Effendi. Taruh sini dulu nanti kita kasih. Terus ada satu renceng kopi kapal api plus gula. Terus ada ini bat nyamuk. Ini lagi langka di tempatku, harganya juga lagi naik. Di tempat bunda-bunda berapa ya sekarang jualnya perdusnya gini, soalnya dari agen udah naik, nggak bisa beli satu kardus. Taruh sini dulu. Lanjut ada mie goreng, rendang Indomie ya, yang Indomie rasa rendang. Terus juga ada Indomie rasa apa ini? Oh, khas Aceh. Ini enak. Aku juga suka yang ini. Terus ada pop mie rasa rawit bingit. Kelihatan nggak? Nih, yang pedas rawit bingit. Langsung ada pop mie rasa bakso. Ada juga yang rasa soto ayam. Ada rasa ayam bawang. Ada teh pucuk. Oh, ada batu jam, batu ABC. Ada juga bedak My Baby. Tapi tadi udah ada yang tak taruh etalase juga ya, soalnya tadi mau bikin video masih ribet, jadi nggak sempat. Ini tadi yang udah sebagian aku tata-tata. Ini yang tinggal di kardus, yang masih di kardus. Terus lanjut ada satu kardus mie Eko yang renteng. Ini tadi juga udah aku buka, soalnya tadi pagi ada orang beli. Ini satu kardus sabun sayang. Terus lanjut ada ini tadi juga satu kardus ekonomi sabun cuci piring yang 2000-an. Lanjut ini ada susu Indomie yang coklat ya, udah tak buka juga ini tadi nih, tapi nggak tak taruh di taruh di keranjang semua, ini masih sisa. Oke, kita lanjut nata minyak, taruh di atas.
Lanjut nyentelin kopinya ya, tinggal satu rangkaian. Oke, udah selesai nata belanjaannya sama unboxingnya. Oke, sampai di sini dulu ya videonya. Tunggu next video berikutnya kalau unboxing sama nata-nata belanjaan. Jangan salfok ya, nanti aku beresi kardus-kardusnya yang kosong. Udah dulu, sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa like, comment, subscribe di channel YouTube Arnesia. Bye bye.